Ngalala lo mama nansi indaba. Igama lami nguPhilani Dube. Ukukhuleni kwami impilo yayinzima kakhulu, ayize ngiyabalula impilo. Ngoba ngakhula ngingela mama, ngingela baba. Ubaba washona nginabo 5 years, and then umama angimazi, angizange ngambona umama. Ngakhuliswa ngogogo. Ekhaya bengithi mangibabuza ngomama bavele bangibonisa ukuthi vele abafuna ukungitshela, bavele bakwade. Noma ngibuza umndeni wakhe umama babengikwatela, vele bengafuni lutho ngomama, angazi ukuthi kwakwenzakaleni. So mina ngangifisa ukuthi umama yamthola, at least ngimbuze ngizwisise ukuthi kahle kahle kwahamba kanjani. Hhayi, ngakhulela khona lapho ekhaya ngokhuliswa ngugogo, ngaze ngathi sengina 20 years. Yikho ukusuka kwami emakhaya ngithi nami ngiyofuna nje umsebenzi edolobheni. Hhayi, nakanye ngahamba, mangifika edolobheni indawo yokuhlala kwabanzima, but ngamandla kaNkulunkulu ngawuthola umsebenzi. Lapho engathola khona umsebenzi ngawuthola kwenye indlu, babefuna umuntu ozoba ngu-garden boy. Hhayi, nami ngajabula ukuthi umsebenzi sengiwutholile and ngathola kuyifamily, kungumuntu ongubaba walapha ekhaya nomama walapha ekhaya. Ubaba walapha ekhaya wawuthiwa nguDube, umama walapha ekhaya wawuthiwa nguMasithole. Hhayi, ngahlala nami. I remember ngelinye ilanga engathi ngisebenza khona lapho wabe ngibiza umama lwana. Mayingibiza ngaya kuye. Mangifika kuye, into engimangazayo ukuthi umama lo wayegqoke like into encane, vele ngazibuza ukuthi umama lo, but angijwayelanga ukuthi ngimbone egqoke into kanjalo. Hhayi, ngafika ngangena endlini ngahlala naye, wahlala esofeni, but into ayikhuluma ke mangizange ngayi-understand, wayekhuluma nje izinto ezingazwakaliyo. Hhayi, mina ngabona ukuthi umama lo ngcono nginjani ngingam-entertain. Ekusukumeni kwami sensithi ngcono ngisukume ngiyeqedisa umsebenzi wami wengibamba isandla. Umama lo wathi kumele ngilale naye mina. Hhayi, akuzange wahlala kahle kimi lokho, ukuthi umuntu omdala ngitshela ukuthi ngilale naye kanjani, ngoba futhi lo muntu le ndoda. Hhayi, mina ngazama ukuyala lapho. Wathi kimi mangiyala usho ukuthi nomsebenzi wami usuphelile, kumele mina ngilale naye ukuze ngiqhubeke ngisebenza. So asazi wona ungenza njani, ngenza no part 2 ngikuchazisele ukuthi kuhamba kanjani.